Amaramizo agahaireyo amataka harimu erya Kiicumu Church of Uganda, Kasenene Church of Uganda ahansi ya Rwenzori Diocese hamwe na n'erya Kibira Catholic Church ahansi ya Fort Portal Diocese. Amashomero aga goona nigashangwa omu ishaza rya Kyaka Central kandi aga goona gahaireyo hiika itaano. Ehururu y'okushaba amataka aga eyebembeirwe omuny'eishengyero wa Kyaka Central, Honarebo Tom Bright Amooti. So nahabwekyo nkahandiikira ninsaba ninsaba amaramizo amakuru agasoboire againe amataka maingiho. Ekyokurorraho nkasaba Bishop waitu Akiiki kuraba muli bwana mukuru wa Hapuuyo nagamba nitukusaba itaka ika itaano tusobole kwombekayo community school. Batwara kusaba kwaitu hali Bishop na Bishop yatugarukamu yatuhereza ika itaano z'itaka ha kelezia ya Kibira. Tari ogu wenka, nayongera nahandikira Bishop wa Church of Uganda Amooti Amooti Kisembo okatuhereza ika ikumi z'itaka, ika itaano okazitwaha Kicumu, ika itaano wazituhereza Kasenene. Abatuura okuruga omuri Kibira, Kasenene hamwe na Kicumu nibagira ngu abaana baabo babaire nibatambura engyendo naingwa okuhika aha mashomero aga gavumenti. Twinemu eishomero rya secondary school so nitushubira eishomero eri kugira kubaasa kutandika abaana bakabaasa kuganyirwamu ahakuba abaana baitu abaingi tibarikubaasa kutambura kuruga omu bicweka ebya Nkomangani kuza omu mashomero agarimu senior secondary school. Ninsiima eky'omutaano ekanisa eya Church of Uganda ebaasize kutuheereza eitaka eririkwingana hiika itaano ah'okwombeka siniya egi kandi nyongyera kusiima munonga Ow'ekitiinisa Hon. Tom Bright Amooti owabaasize kuteekamu amaani akabaasa kushaba eitaka eri bakabaasa kurituheereza erya hiika itaano. Kandi nka secondary yatandika aho abaana baitu abaishiki b'obushabe nibakuba omuhanda batwara enda zitabetebeekaniise reero nibafa kubi abagore nibabatwara abahara za lifuti bwanyima bashashure kuza kubatwara omu. Right Rev. Bishop Robin Kisembo owa Rwenzori Diocese naagira ngu bo beehaireyo okuhayo amataka Okuhitsya haihi obuheereza aha bantu. So we can twikanyiriza as as trustees of Church of Uganda namba amarwaro gatali kandi na itaka turiheyo so mugamba amataka ngu amarwaro gombeke itaka lye kanisa liyambe abantu kutunga services so omugisa oguroho namba hatali marwaro kandi itaka ekanisa eriina turihayo irwaro niryombekwa. Obwire obwingi, gavumenti yaaza kutwara eishomero neetwara eryo eririkuba ryatandikire na munonga eritandikirweho emiruka, ebyaro nainga egomborora. Amakuru aga gashakwa Philip Murangira omuri Kyegegwa.